L'appel, 1492. Les grands découvreurs s'élancent sur l'Atlantique à la recherche des Indes. Avec eux, le poème commence. Tous ceux aussi, avant et après ce jour nouveau, qui ont connu leurs rêves, en ont vécu ou en sont morts. L'imagination crée à l'homme des Indes toujours suscitées que l'homme dispute au monde. Ceux qui partirent d'Espagne et du Portugal, convoitant l'or et les épices, mais soldats et mystiques aussi. Le chant nomme le père là-bas, jacobin et corsaire. Puis ce nègre prophète qu'il fit fouetter à sang, lequel avait vu grandir sur la mer avant qu'ils eussent paru les bateaux, et nomme Toussaint l'Ouverture, esclave et libérateur d'Haïti. Mais il ne faut anticiper sur l'histoire. Voici le port en fête, l'aventure qui se noue. Le rêve s'épuise dans son projet. L'homme a peur de son désir au moment de le satisfaire. Inde, ce fut ainsi par votre nom cloué sur la folie que commença la mer. Avait-elle pris forme ou pris naissance, dites-le, jusqu'à ce jour, quand les vieillards de ce côté que verdit le soleil se levèrent et dirent, balbutiant, « Où va le souffle sont les Indes ?» Ils priaient et faisaient l'anse de leur Dieu pour le planter sur la première grève. Puis ils partirent. Qu'était la mer et son écume? Savait-on si sa parole ne se mourait en quelque gouffre au loin des routes révélées? Longtemps ainsi la voix de l'homme se perdit au temple pour obscure qu'était la route jusqu'au temple. Et cette mer, croyait-on pas qu'elle coulait dans l'infini, goulue qui baie jusqu'à Tahrir? Puis l'autre rive fut saluée. Chacun vit que l'océan faisait commerce de soi-même à l'autre plage de la vie, qu'il était riche de manguiers, de soie, d'épices, de venelles. Mais où était l'épice et où était la soie, tu le demandes maintenant. Et chacun s'écria que l'océan est force dure, qui s'éprouve, impure, et se nourrit de sa chair même. Comme ce nègre, disions-nous, supplicié. Lui, dans son baril plein de foudre, tenait langage de prophétie. Oublieux de ton piment là-bas, et des 3 fois 100 coups de fouet sacrificiels, il disait, les femmes ouvrant leurs yeux de femme sur ce soleil encore vierge, et n'était-ce la saumure, la flèche d'âme qu'il empoignait au mont de sa passion, dessus la mer qu'il voyait croître d'une seule vie? Mère, ô savante, par où commence d'être sue, et la folie de l'homme, et sa rapine, et sa beauté? Combien sont-ils, et qui s'appellent sur la plage, hommes d'histoire, près de Gênes très ouvertes? Cloche, rumeur de jeunes filles en marche vers le port, qui ont fiancé à bord. Ivresse de celui, n'est-ce pas le docteur, qui se meurt d'être là et fouille l'horizon, disant « Jusqu'où? Jusqu'où ?» Puis les amarres vite, les cordages, tout chante et crie, les filles rient, canon, prières. Et le silence. L'énorme en neuve mer qui ouvre les 2 livres d'azur saignant. La traite, ce qu'on n'effacera jamais de la face de la mer. Sur la rive occidentale de l'Afrique, les marchands de chair font provision. Pendant 2 siècles, le fructueux trafic plus ou moins avoué fournit les îles, le nord de l'Amérique, et à non moindre proportion le centre et le sud. C'est un massacre, ici, au réservoir de l'Afrique, afin de compenser le massacre là-bas. La monstrueuse mobilisation, la traversée oblique, le champ de mort. Un langage de déraison, mais qui porte raison nouvelle, car c'est aussi le commencement d'une unité, l'autre partie d'un accord enfin commué. C'est l'Inde de souffrance après les Indes du rêve. Maintenant, la réalité est fille de l'homme vraiment, née des contradictions qu'il a vécues et suscitées. Chose horrible, prose dure. Ce furent, au matin, Inde ouverte d'épopées,
d'un corps venteux d'ambition. Ce furent, saviez-vous, Inde en solitude où le rêve tourna vers le passé tranquille son fuseau. Or sur la mer, l'homme recule. Ce furent d'incendies et de soldats aux épaules des femmes déjetées jusqu'aux cités lasses, Inde à marche triomphale sur la route de marbre. Quel soldat saurait compter la saveur de cette route? Et ce seront, nous pouvons dire, Inde laiteuse dont l'âme errante se parfume au jardin clos. Fondue en ce rubis du champ, Inde distincte à ton levant et ton couchant, voyageur. Parole crue, sans élégance ni bonheur. L'homme est avare de ses pleurs et l'ombre est parmi lui. Ce sont les Indes, pour aujourd'hui, de déraison, terre sans lieu et sans levant, de viols d'hommes et de suicides, pour ceux qui ne veulent voir le lit terrible de ta nuit. Tu passais sur leurs désirs sans qu'ils te voient, eux dont va se peupler l'Inde énorme du malheur. Par la coupole de forêt ton amour tamisé leur était doux et sans fureur. Ils n'ont pas su l'épais revers de tes triomphes. Leur nuit fut sans égale. Ils vénérèrent par la bouche le feu qu'on crache sur l'autel, hommes de nuit, ce furent soleils de sang noir. Leurs princes courtisaient la terre, où chaque peuple avait scellé son rivage, son sentier, ô guerriers solitaires. Ils avaient guère de leur Dieu et de leur faim. Ce soir, autour des torches, l'euphorie des femmes pleure le Seigneur mort, Seigneur aux yeux rouges. Au palais, servantes et sages se taisent. Un enfant agrandit jusqu'à la démesure l'œil de sa solitude. La fumée, pâle maintenant, se courbe vers le Dieu multicolore. C'est bon signe. Il y aura demain un homme sur l'iguane de bois pour recevoir la foule. Tu passais, seulement visible par le dôme, comme un poteau cloué de sagaie frémissante. Je sais, moi qui vous parle, ô astres, que ceux-là furent sanglants et nus. Ils trouvaient la joie sur le chemin, telle une pierre. On la ramasse et on la jette afin qu'un bruit de branches vous émeuve. Ils connaissaient aussi les avenues de plaine, les solstices. Leurs rues suivaient à découvert le fleuve de vos feux. Leur capitale étoilait d'autres forêts, mais où le dôme était d'azur. Eux commentaient en grande aisance l'œuvre de ceux qui enivrèrent l'univers. Je ne dis pas, moi qui vous parle, voici d'hier les ensoleillés. Je ne dis pas qu'ils furent seuls, ni que l'autel leur appartient. Pourtant je plonge dans la flamme par où tu ris. Je remonte la rue de ton éternité jusqu'à ce soir de leur douleur, nus, terribles à l'avancée des tigres. N'ont-ils pas dérivé au long du fleuve de vos larmes vers là-bas? Un qu'on déporte d'est en ouest, pour quelles Indes, saviez-vous? Sanglants et nus, de sang brûlé, nudité folle, tandis que la mer se tait. On a cloué un peuple au bateau de haut bord, on a vendu, loué, troqué la chair. Et la vieillesse pour le menu, les hommes aux moissons de sucre, et la femme pour le prix de son enfant. Il n'est plus de mystère ni d'audace. Les Indes sont marchés de mort, le vent le clame maintenant, droit sur la proue. Ceux qui ont incendié l'amour et le désir, ce sont navigateurs. Ils ont tourné la face vers la forêt, ils demandent, muets, quelques paroles, langage une autre fois de nudité, pour le muscle tant de mots, ô langage désert et sa grammaire mortuaire, pour la denture encore tant, jusqu'à l'oméga du monde nouveau. Or, très anciennement, je vois Xerxès menant ses gens à l'abreuvoir, à l'heure où tu deviens rouge d'un autre espoir, soleil. Xerxès, maître trahi qui te fustige puis t'insulte, mère. Avez-vous oublié l'abreuvoir de douleur et le fouet de la lumière? Je vois un soleil cru et une mer de lassitude qui entretiennent sur le sang les grandes Indes sans mystère. Un d'eux, qui profitant d'une mégarde des chiourmes, tourne son âme vers la mer. Il s'engloutit. Un autre, abattardi, dont le corps est sans prairie, sans rivière, sans feu. Un qui meurt dans sa fiente consommée à la fétidité commune.
Un ici qui sait sa femme enchaînée près de lui, il ne la voit, mais il l'entend faiblir. Et un qui sait sa femme nouée au bois là-bas d'un négrier, il ne la voit, mais il l'entend partir. Un encore dont le gourdin a cassé quelques côtes, mais on punit le marin peu économe du butin. Et un qu'on mène sur le pont une fois la semaine, que ses jambes ne pourrissent. Un qui ne veut marcher, immobile dans sa mort déjà, qu'on fait danser sur la tôle de feu. Un qui attend l'inanition, il se refuse à avaler le pain mouillé de salaison, mais on lui offre de ce pain ou du fer rouge sur la flamme qu'il choisisse. Un enfin qui à la fin avale sa langue, s'étouffe, immobile dans sa bave rouge. Cela se nomme d'un nom savant, dont je ne puis me souvenir, mais dont les fonds marins depuis ce temps ont connaissance sans nul doute. Cet enfant monte au plus haut de la terre, il voit sur l'horizon grossir la cargaison. C'est un nouveau qui arrive pour le marché du carême. Alors il souffle dans la gorge du lambi, et les marchands là-bas s'apprêtent pour l'acquisition de jeunes filles et de mâles. Où est la flamme? Où la splendeur en ce nouveau divisement du monde? L'acquéreur se lève, à sa ceinture la liste qu'il marchandera. J'ai fait la liste, la strophe dure de ceux qui furent sur l'océan de mort, et voici qu'on me dit liste de rustres sans mesure, histoire ancienne sans levain, paroles et chants sans profondeur ni ombre. Allons, les crieurs paradent sur les tréteaux, ils débitent la vie. Les marchands s'empressent, le doux enfant glisse au bas du sentier, abandonnant l'espace d'annonciation. Il ne sait, l'adolescent guetteur de futur, qu'il y aura d'autres criers pour le malheur des prophéties, qu'ils seront quelques-uns aux talons furieux sur le tambour nocturne et dont l'ivresse parlera. Nous sommes fils de ceux qui survécurent. Ô soleil, ô travail séculaire sourdement mêlé de mer et de cette couleur d'amour. Un homme chaque matin ouvre les yeux sur la solitude où il se garde. Il a quitté les flamboyances, pleuré les rêveries, abandonné la rare bleuité de ceux qui aiment et sont aimés. Il regarde, il s'émeut. Le jour est dru de rumeurs. Que n'aura-t-il à remuer dans tout ce nœud de ruées indivises dont il faut faire clarté? Après la traversée, la solitude et la colère des requins, s'ouvre bientôt un champ de terre somptueuse, de misère et d'incendie, et de sang noir précipité. Il est de la race des choses mûres, de mûrir dans le feu lourd et l'encombre tumultueux. Nous avons fait un pas de terre dur, chacun s'efforce maintenant de distinguer de ce levant son pur couchant. Il n'est question depuis toujours que de secours. Ô soleil, et toi, mer, nous connaîtrons votre métrique et votre sens. Et que se ferme sur ce rêve où vous voilà enclos avec les siècles et les morts. Que se ferme le champ de mort où l'ombre aura régné. Les héros. Du sourd travail qui emplit 3 siècles, il est dit maintenant ce que le monde ne voulut pas qu'il se dise. Un lourd combat y fut la seule marque du temps. Ainsi, pour évoquer l'épopée obscure, Delgrès lutta jusqu'à la mort contre des forces très supérieures en nombre et armement. Peut-être son exemple soutint-il la volonté de Toussaint, lui aussi mort pour cette cause, et dont le lieutenant le plus fameux est bien Dessalines, de terrible mémoire. Mais sur ces Indes déchirées, quel miracle, ou quelle nécessité plutôt, a posé sa main laborieuse? Ce qui fut désir, folie et soif de connaissance, ardeur de l'or et plaisir du triomphe a pris corps. Auparavant, et elle traverse la parole, c'est la mer inaltérable, une femme fut vue qui se leva dans l'aube. Quelle fut-elle encore? C'est ce qu'enfin le chant dira. Femmes, désormais viennent au devant du jour, avant que l'ombre ne les quitte. Tes fils et tes gardiens aussi,
pour qui une Inde misérable aura grandi dans la géhenne et la forêt torride, sans orée, où chaque peuple s'agenouille lorsque commencent les cérémonies sombres de son combat et que la nue se lève. Du fond de leur rassemblement, ceux qui ont cru s'armer, la voix des flamboyants et qui te connaissaient dans la bouture de leur nuit ne te connaissant pas, ils se lèvent, voici, et leur nom éblouit le champ. Toussaint déjà nommé, qui fut centaure et vint mourir au sable glacé de l'Empire, en vérité ton fils le plus ardu, pour lui tu as voilé ta face et consumé ta larme, il te connut, puis s'éloigna, tranquille, tu pleuras sur la forêt de vétiver le sang de ton aîné, car il fut sur la mer, à rebours du commencement, allant connaître ce pays des conquérants d'où se leva la noire empoigne de leurs crimes. Nous pouvons dire maintenant qu'il fut le sage et la victime. Et l'histoire ferma sur ce guerrier trahi la trappe oublieuse d'un hiver. Qu'il meure, oh qu'il meure, et que la forêt grandisse. Ombre de sang, jaillit d'un lac de sang, et sans pitié, c'est Dessalines. Celui-là fut terrible, il te coûta combien de larmes, ô prêtresse. Dites pourtant, dogue nourri de nègres, si le temps était aux larmes quand on vous bénissait comme une meute de Sologne. Avant que vous partiez à la curée, ne vous gardait-on pas 3 jours sans boire, et pour la viande, vous n'aviez que celle que vous gagniez. Celui-là, dogue contre dogue, fut gardé toute une vie loin de la viande. Il ne but à jamais que l'eau fétide des combats lorsque la sueur même se gangrène. Femme, tu pleuras sur sa haine, tu grandis de son amour. Oh, dans les siècles de ces siècles plus éternels que la parole des Pythies. Ainsi les ai-je vus, nombreux parmi les pousses et les ronces. L'histoire les oublie car ils sont morts de ce côté du monde où le soleil décline. Je les appelle sur la plage auprès de ceux partis, mais qui demeurent cependant. Ils sont les conquérants de la nuit nue. Ouvrez les portes et sonnez pour les héros sombres. La mer les accueille parmi ses fils. Le soleil se lève sur le souffle de leur âme. Ils s'appellent fameux et oubliés qui résistèrent au nocher des caravelles. Leur cortège pénètre, ils ont brandi les torches de bambou, et voici le premier, Delgrès qui tint 3 ans la Guadeloupe. La relation. Le poème s'achève lorsque la rive est en vue, d'où s'éloignèrent jadis les découvreurs. Retour à ce rivage où la mare est toujours fixée. Quelle richesse a grandi durant ce cycle? Qui revient? Et celui-là, que convoite-t-il à son tour? Mais peut-être enfin, l'homme n'a-t-il que même désir et même ardeur, n'importe soit-il, et d'où qu'il vienne, même souffrance connaissable. Quelles Indes l'appellent? Ou si son rêve n'est déjà qu'une passionnée raison, quel océan pourtant s'impose entre elle et lui? Nul ne peut dire en certitude, mais chacun tente la nouvelle traversée. La mer est éternelle.